Ndizi TV Obwansu bw'Omugusii. Omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Omwana wembe bagatebya omwana bw'enguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bw'enguko ngaye nayo menyete nga lero kuna balema ngaye omwana bw'enguko gatebya omwana bwembe bangaye omwana bwembe bagatebya omwana bw'enguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bw'enguko ngaye nayo menyete nga lero kuna balema ngaye omwana bw'enguko gatebya omwana bwembe bangaye Minto mwanyagetinga mbuya mule oyakuru kwa nyakundisi mointo gichana kurobo gitutu bwango kora lia chache mukanyima unabona tole gaiga etore ase kemira ase omusangerekano bweke mira bweke Gusii iwa ase Ndizi TV ntobwate omuroberi okurokwa Ching'Igekero Chi'Omogusii nganga y'Omogusii achakirete ko kayachire borego bono naho tutaite kurigena ki Mogusii ngaki etogotiga togende roje gose tokurusia turutoro tambe munda roje achenge iwa kila litukuri aramisi yangirore kila litukuri aramisi wanzerese monenu pakomweri wo muroberi oyo morobe mokorra manganaya Omogusii agokora yokwegerekera Gusii kiaye iwa na mangalima aguchigokwanwa asenge okwegerera omuntu itu kwegerera endemero yaitu kwenyora ngaitu arure naende ngaitu ogochi itongo mojoji eye Ndizi TV yakorete iraya atokare ensinyo ngakimwayeroka ensinyo moino Abagusii bali bote barwete kuruchache kurbogetutu bagachano bara bono okunyura nitoko wanza inchengoro kwa papa ziko the bad enyoni tida manyanyoni kila kini moche moya tebe kera Gusii no muraiga Ndizi TV yabakaribishije mwenzi bya mono sana inchoyo ntenene bosweno no choyi ke batinyambasora nyambasora no yo matara musio bundusi yakundi boisera omanya anta manya to tabichi mwancha bantu igabono rero niga tuwabere ga igatotaite kubate bino Mogusii okare na bwati chingenjo chia cyo bokoleri yawo emwe yabo no bukana tuwabwate nole no butwali tuwabwate nole nemetago lakini rero ntagetemba tebigoro yo ubukana ogosaba weke Gusii ewa na kimwa ndia bakwani mali tongo mochochi Nenchina rako makori na chirega igase mwanyagetinga esinyo makori no yo mariga no yo bwaraka araka no yo bomwenga buya mono saka wangiti murangi nyakembugu toteberie ngoro ye banyerero gongoro igarwesise na Gusii engima eliegere nore ngana twasanga bune Gusii engima ese yabeta wetero mubasio itomubasio nchage wetero swetongoge muchoge ntindi nyali banyaro bara mogetutu musamaro murangira musoba na mutaboli toteberie ngoro ye banyerero nguru rwa Gusii na iga mono mona igesise naya toko gamba abeni gabwate kainene Gusii engima eliegere twebeke buya eliegere tobe no koigwana ikimebe chigwana ine eliegere tobe na nkwana agatinya otogote bibanto baitumangana twaigwana muna kolengano Mogusii oyo igagweya nyake bagacha unari gwetogia abantu baye bonsi babe amo babe ni abaigwana no ko bano wa matobuya elino ale ne ke Gusii ye ite nkwana ye totesira ebe stole buya
eliegere otoe wasia abantu na wasia ng'ombe mwenziteba abebo Omugusii okare nabwata ase y'ebisasi imero yani esare kogenda ochigokanata ese ebitunu ebinene musino agachire ese getunu kere gochigoro iga namete na oine engoro tugosaba goitera ase engoro Nyasaye nekege engoro nero Nyasaye ori Abagusii konyo musonga ataraja twagenda bona ebitunu ebyite ebinene ase bantu bagachire bachigokanata egetanga ni kabisa uno yomuita kwana nemanga nkine ndengane manganesa mesa ae mangi kinege tunu kyobwanchani nege tunu kyomorembe oragere ngwa kentamire sa sulia monari sungole ebitungune menono abunose manga iyere Gusii engima ege tunu getu kyamanga tunu kyobwanchani no morembe ege tunu kende tobwate getu kya Gusii twetogereti nensalia ensalia iriyo Omugusii aho ngandi korwari korweke neru oeto yo tiro gendo ndicho ira na gocha keribo kya maronga kengaero oita chinda ruchiesiomo oja ori ortanga ruanga rora ese tu atolete mbonchari yeito bonchari no ina ndi yeito ari nyago ina ni egetununkero ngoro kwensari eligereria morore bune koya yeito kenege tunu kiemerega ne chitengo kala Bagusii bale bakore emeyega njare ngo aho eye togoro kemetago yekiseke nyumba munu wekerulinga neri togoro kanga rights rituals ejerenda abantu bakora rituals inchiye ese munu oyo nduvuke batiso kwasi ndole kanisa ese nebya bachibatiso baptism is a ritual na into Bagusii ntu abwati chibatiso chieito chikoro kwa emeyege yo metago aho otu alko insaja mira ko yari ngoro oni chitenge paka no libina ndi ko yari ngoro nto bwate ge tunugie ito koro kwali wo machoke mwino yena tora ali mocho gentini ge tunugie ito kieri bencho mo kagamba ndemba ito be gari ba kurwa kurwa bencho lya mokomba na bwa ba ko cha go cheri barwa nera bamu ensinyama kwanu bobe kala tu magana ali ko robeli wa yechi segio ogwe tanga na webondo bwenzi yali bencho mwino ibencho ne lyeito ali bencho lya mokomba mwino ali erebo machoge no aba muraba itu bali kobera bali bako none nensi nyotolega aba muraba bali batu taluno kwatora marieta iko na bwa bona bdo to kwenda to chenge tunukende to bwate nyali bali nto bwate gesere ya chencha ibeli na ibeli ya chencha gesere kolende kerera ya etagati nekinege tunuge tukyalo somya abantu baitonga ki tikatobe no bomo nto hona ko abantu bakona ko chenchana tukona ko chenchana tukona ko yanemeli Omugusii tata gete nsembe yondera be yaya ekina kigo tenga abantu kibera ya etetegati nakolengana okugaya na kura ko itagati karamangana asalikire na boigo mangana ntu boka mogaya ni ugora yabo yale ko bingeji nto bwatege tunukende kyabo basi alike go chinkero gondo ko chikero no moro cha ali gale sinkara chiko yose bunde ko kupe kene kyabo basi nto bwate nya bitunu bogiranga batere nto bwate kyabo nyoru yeito kesene chingere ruari se usa ekuchego soka kene tunu twatogerete kucha no ego soka ali ekucha no ira mesinzi monga no koraki no kobua biamono bali baito beke ke maise ke gageito kandi tikatogenda kubate Gusii na mono umuntu tubweke Gusii na madieta to ko kwa mwana ko ngosenga teno Felix yake ero keliet buboro kuna chengo ko choko nyamba sora ayo na abantu bandi dobi abinyomba chinde bakuru kwa malietao ndukwa mengo abinga njono ko ku James Philip yake ero kama malieta yake Gusii no choba masomo no chotwale chitikiri chinga nangati nani tikatu kwa neke Gusii chinche ne chinyi cho wasomeke Gusii kotolero lime tikatu neke Gusii nani tikaro kwa na toro kwa na yoka biamono simoko ena museboke mogo tacho nyansi okororoke Gusii omongaini kawega ego gacha yaega ego gacha narera ko gacha Gusii omongaini akoega ego gacha yaega ego gacha narera ko gacha kaike kerubo nyaega ego gacha yaega ego gacha narera ko gacha karokwa kerubo nyaera ego gacha yaega ego gacha narera ko gacha Gusii omongaini nyaega ego gacha yaega ego gacha narera ko gacha kaike mera Mera bogere nyamera bero gacha nyamera bero gacha nyamera to gacha chumonyora yo goswa yo
mwisi webiranya aratotebise gesongo lakini ekigusia translate na kibisarate bya chitabya bagetwe oyo minto chose nyachyo amotugeke na mukwa bamotugeke koruga inchuga ayo minto ya dika injungo ya more tongo no gaya konari koira na magega nkwane kabire Omogusii omwaka 1961 igaya tu Kisii constituency sagini oito ekeragenda Lancaster House akaiwa chi constituency sano nemo nanda ere bweka gachiruka marieta yechinyomba chitu iye minute nga goika torende sega yaito agatoa Nyaribari agatoa Kitutu East agatoa Kitutu West agatoa North Mugrango agatoa South Mugrango Wanchare na bus umachoge egi binte bia toete karacha tukamoterio gatera kwa na iga chisani sano nemo chisani sano nemo baminto chisani sano nemo chambo chambo emone ya bunjari emone ya bunjari baminto emone ya bunjari chambo chambo chisani sano nemo chisani sano nemo baminto chisani sano nemo chambo chambo emone ya babase machoge aba girango chinsanyi renga echinyomba kiri sana mwana wangu chinga buna chimbo ngo twakora amakoria yo ngirane magega nkwane iga bali montegerata ekero ya toka chinsanyi cyaba isano nemo na kiakora sagini agatoge tubu otoletere chi constituency ya rueme ku Kisii cyaberi isano nemo agatogwa nandi munyore mononga nero toleterete nere biko Mogusii otometu Lancaster House lakini omwisi wibiranya orengo ne loye ntangani Mogusii olekoro ku Champions nyamweya nero kolika amaliko makormaega ekero oyo ndali motwari ekero toito to wet ate abangi skimweye ngochiere kourwa erusi gis so tik sub county area nebo Gusii na keyani ere mansae egende mansae akarusie sa taito to wet akarusie sa agino maito mondoro koro kusagini igale ngo mondo ijoka agateba abusobo mbali kobeka sa igo twamubekire sa ati okoraki ago protest igako Gusii esejo abanta yakagenda mutwe tokaegwe binte bigachaga ekero twaika twanyore devolution ekirenta tukobatebya tokaegwa chi ward 65 Jones chikarukwa marieta ito alia kurenda Ching'Igekero Chi'Omogusii nchire kire amarieta ye clan munabone kero turi Nyamira utubwate 20 aiga ntubwate Nyansiongo nesise tugatwara Mekenene tugatwara na Kiabanyo echinechi sarate Chi'Omogusii kere yamone bwato mu MC abantu bare ko basige sarate Chi'Omogaka nigo barenga bamara batanyo meti bare chinguru bare ndete nibo yekenyoro tomara koirana nga tokaiwa bomwagamu tokaiwa bagwawa tokaiwa kerenyo tokaiwa itibo nandi tokamana comment igoro yaye okeira eino tumogrango ekara ejinit sega sara tichete tomana gotwara Nyamaya township Wanyamatuta Bogichora Nabo Samaro nechine cheito tobwate muna chisarate Chi'Omogusii ntobwate chirito koroka ase Nyamira ga ntobwate chito koroka nga Gesima Gachuba Bigoma Kemera Magombo Okole Manga echine chikwende Chi'Omogusii chisarate ebisarate byarenga Gusii igo byasire tukumwaka wa 1913 esenga njombo songo karachita iganyoro to musongo gabwate chombe chi Mogusii gabwate chombe chi nyinge alendete nande esenga njo eke sarate eke kiare kubira keria akaranga chise cyanko bachi nyinge chigasira ekaro chiasira otutete kira na mageka ndatu kubakire sabira isi nande kubwa na tora abantu bami umwate bomore kiomba bante 30 umutagete kugoraki omuchingoko onye mutete kugore minibus uze bus ya 6 million kilo mondo wikare is 200,000 inga kiwo chirace ne chingoko 400 asimire metinye 5 onye mutagete kugore bus
ebintu byonsi biragere to batenenku ebire bosa amache gari bosa irobeli rebosa carbon dioxide gere bosa photosynthesis will take place in the economy ebintu byonsi biragere omuntu mutananko igobire iguro ye liroba mbiri insali iroba liye lisase carbon dioxide for photosynthesis oxygen ya photosynthesis na machi neliroba na yuri kinyeko beko ando manakole tu bwi chombo beko waragire utari kuboli maswa kwaoniri utari kuboli maswa igabono ngira nenkorera umosonge kera kugenda gatutigere chiskimwechi entangani eri mugakuria tabale umani entangani eri tabale umani mangara itiku na baba betabale mukomenye skimweli tangani tokaba kubate skimu ya tindereti kesima tukatwara Nyansiongo tukatwara Ching'Igekero Chi'Omogusii tukamara gutwara Kitabe tukamara gutwara Mongoli chiskimwechi muna tugochikwana iga na chichi amekiri omuntu kuruko omurabu obero murabu gutwara ko saba abantu bensi onyo musongo tebete tusimeke kiga amauga chibando ne chiombe Ing'Igekero matenjarere gabo otwache njite katiba ya musongo gari geretiare 1990 paka 1995 chibande cyari gucora serial board lero no nyore gunina yema esinge jumazimi kerembe ngam kiraze musongo tata ketibindebi omusongo gata tebe tutuge chisimba esimba nere gusia none yema igata getebe kwali ekire kutotangie sarati Chi'Omogusii mugianchire kirane mwanje toiranie obondo bw'Omogusii mwanje toiranie obondo bw'Omogusii nyabate kanyang'au baba nyabate kanyang'au bakali nyabate kanyang'au komana liko karuto manaliko bakali karuto manaliko baba kaya kabonyinyo bakali kabonyinyo egesarate krogia sirete nalio Mogusii abato mutakabo mwera omwana bwembe bagatebya omwana bw'enguko ng'aye omwana bwembe bakabolya omwana bw'enguko ng'aye eyo menyete nga leero unabalema ng'aye omwana bw'enguko gatebya omwana bwembe bang'aye Ndizi TV obwansu bw'Omogusii. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisa na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulire na biria byo gutuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chi tie chi skuru asebo iko bagokora embroidery nkoresha bale chi sweater aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroise bale na konye cyanga cya KMTC egatiyo bakorera ibonde ubunge niko bagotoka asamagacho abaraka building imeyumucho Kisii ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Bipolar disorder, this is a mental disorder. And mentally, if you are affected, your memory will be affected. So memory is one of the major things get affected. Umuntu yunabera toke gakweba. Nato nabega kutwara usare samu buge na other symptoms siri umuntu akora. Umuntu nabara abega kutwara egento tokoroka memory loss. Okweba kwa yenkobo at the same time nabokonyora kwa mutumigento oikokora kibinde bindotiga tari anja nesenginje omuchandoyo nanda bera tokabange nabakonyora ale talkative
lakini taramanya nabwatu muchando o bipolar unto yare talkative mono. He can be somebody who kwana mono very fast go save ngora go save wangu. Ndizi TV Obwansu bw'Omugusii. Omwana wembe bagatebye omwana bw'enguko ngaye. Omwana wembe bakaboli omwana bw'enguko ngaye. Yo menyete ngalero. Unabale mangaye. Omwana bw'enguko gatebye omwana bwembe bangaye. Ejine Ching'Igekero Chi'Omogusii togendete kubwatia na kwinyoria abaregatia naba baba bali bagotebanga babonderere kwa namagega boronge bono tigango bateba marieta arafu tumanye kugenda ndabasomi ngaki umunginaro umuyangani na ndasa amagosa enaro ngayago chiabera tutebya marieta baba asama retanguru kudori katenge ndo assistant chief mukoro supplication Maria tane nkoro kwa alsi ugechi bonde miyogo musiriwa matingai korumwanya getinge rero ngo chikobatebinde buna bangina abana nabagaka mbuya kibabwata se family na inde mechando kiyaso irororo ekero omongina no introduction kwale okoro yaje tumaye goche kipindi kono yara kwa introduction tena marieta enjengi kale tukero mai no yokiari kiari yo bwateba atego no yo moire no yo keoyo buya mono sana madam ngo banda mabaga mukiro montaire asire kiria roja sikichite borigo anturiye njera togo kegor inche buna omurari on Ndizi TV ihonda asengenjo yaba baba era ini eyo gosense meyo na inche na ongu nda tuyemnyokie tokore gepindi eki iwa omongina nero bwato bwanjani asumuchi lakini rero bwakorire gendo kieke bwakende omongina no ino mwake kerare igama etengo mwaka nero mwana oyo manene abandu bamakora gendo kieke ekera abana bagokiri omongina abukare ende bakari gosenkolisia igari kwanza gotera gakorosindangi abana bane aiye baba bana bane nyambe kinanyarere intabaroji ngaiye baba tabaroji na maliga kuna goika igwa bono igwe to bwanjani gumongina bwate asaba ndabonse nonyine kerogo mugaka ari guikaransa mogeni onda ari kurwanda onsi abukare kirikyo mugaka muzagora gendo kieke rero bagomwana gendo bono byabere bune bire aina magosa bagina bat inu bari kurinda omugaka bona bitu kunya kunyona ki abagina abara bono bari mutorigire Ndizi TV ntubwaterane tunyoria abantu igoro ya masikani tari igori yoka ngoja yaikengaki abagaka bari kogenda kunywe busa yabo ekera abangina bagakare libina abangina bakachite kuaga ekera bakuirana abagamongina bagachite nokonyenyekea obekali runse oegonyera akabusa kali onyina ndo mingiri arogena gokora gento kieke okoregasi igwa asinara bona magosa aberete mwakuri oruga igari gukwana Mr. George ebisarate birikonya gontebi bikaruge sarate bagateba ya kenda bono mwaka nchugo chwa gache saiga agagajiru saiga nande bagateba ki murusi saiga agache nyombe na twale rumu yaye kakarwe rwimemo twarosirie getandeke gari roja ndambaje tikuruge sarate gesirete bono igwa abangine ndu magaosa inimo bwate bono ari abakoro baroje lakini matenga bono twa kumanimire gokora tole bakamanya tena ki omokungusio masio myaka yako manya bwarugeiro gosemboke gosembo mwana mokungusio masio myaka yako manya bwarugeiro gosemboke gosembo mwana baba gosemboke gosembo mwana baba gosemboke gosembo mwana gosemboke bono chifu mintu buna kwakwana bono ali bono chia bagoire aba muragwate aba banyure amariogo bono mbali gasi
igwa bona bona chiko chikobagoro onyeri kare bari kogenda bajikoni chinsu asanga bono rinde kianda kiriye ko madam na eto kwanira yao kinara kore irabu igongo chibo chakera asege salate kwana ege salate kare nigo kiarenge nga umungi naga arenge kwebanga usomo gaka arenge kwebanga ige salate indagere yagendororo na abana bamura bari kugendororo basomye gumu umwana umumura arego kina bunarenge kwerita bunarenge go chikobo murayi bunarenge ose chi astia injiri chi arego chikotemeno buno umwana umumura usomo sacha senka bono wate bibunga barura arige salate bakire saiga bakire nyumba abana basubati nigo twarenge ko bayira maguta moto se kinyangi ali ase barenge kinyangi basomibwa abamura bago basomibwa tokairana tokagenda togasoma mono tokaenda Beijing one Beijing yetima tusi achite kawa bei ya chini abangina bakaba bei ya juu abagaka bakaba bei ya chini ekagera abagaka bagachaka kugambe n'abandi bageko erende barurige salate barurore batebete ntwani nja irete ngunye irete ntwani ya chire nyumbaga bono aiga bagachaka kuimukira chi duty ko se chigasi chi omongina abagaka bagachaka gokora togakaga nara yuka batebi kubono bwancha na equality yabeiro batebirenga abantu basomire togakaga nara yuka abana bamura bagatantana abangina bagachaka kuira abana bamura iburu nitoko bakoba twabakoba twabaleta nyumba twabaruya twabaere abana abaiseke bagatantana egekogera nyumba buna mungina n'umusamu gakatorororo amangana naringa equality beichini njachicha mungunuruga mugaka rero nayo mambye kuruga kintu nayo usibi oko togonyo mungina abwate chinguru korengana munasomete mugaka ari umwalimu naga karuso no mwadi boket ngobono nyumba agaiga igo bagotiema na chinguru korengana n'amasomo abo abana bali bawo kidama bakora bakona kwega chingwechi bono mambiende nyomo chiasirire eto ko enda sobwa chinyomo chiasirire na bono rende onyo mwana omukirira tasometi ngaki oyo bonare yago chikomunyoma nainde banya banchana nyumba agane chikofyo oyo gwancha ko boira na isaira naga mberu nyombe yema gotema lakini mwana okonyora tie maine chinyomo chiasa ebintu ebyo bana bandu buna toko bakini bakona gokora yagera amangana echinyoma asiri okonyo musacha bwate myaka 40 lakini atabwati enyo omwana mwise kabwate myaka 40 kabwati enyo aho kubona kwaro je ninsone chibesa chiane chisa nena chyo musacha bono kurugabu ngitogoteba emechando oyachete nyumba ekera abagaka barwete gesarate bagacha nyumba bagachaga gukora emirimo y'abangina naigo ekero umugaka ari kagaiga atabwati kibese chisaine mwaigura abagake gasi abano kwengenta nagwaita abana babo muntu muna chusi mwakonde gaita familia yaye yonsi nera kika asengita ko nyara kunyara omongina ko nyumba amwete esosobi kono amangana asarekire chinyumba asengenjo ya masomo asengenja bagaka batantanete ko besarate naigo abana bamura batantanire baminire chitukia sama etiburaini bona akaro ko bintu bya chikolo gaminete tukia yebya nero kaliko ngero umwana umusubati obekire chirongo nero begeterongo ya smart bose ne yende bakaliko ko sene chitiu agotara para bya akoirana anyore kwabigise chinga cha salikira muroje n'abaswati baito bali smart gaba begete skati mpaka madam chifu gaba begete skati yaragiri babasoka uchisimata ali ngobega balero ngeya komuraje mungu na muri iga mwanya getinge muri smart iga naende batebe negento kende umwana muiseke no mwana bw'umusacha bw'umugaka bw'umuki abaiseke tutu abarosi muroje nabatene nega wabarosi biye babire very smart bona abangina ngorera bari abamura n'ababangina babeire na nabako dukinya sore bakoraki abangina buri kamagende muri karanse biyombe biri byeno mwebori nasiki abamura ababaino bako dukinya sore
na intwa abaswati abaito baisike na baba sacha abagaka bomochi ase kitwa bajenire iga mugende mwikorogote omwaka onchweli mwisi webirende mwaka mainye mochega mbio sana omwaka nyambane nchuga igane ensinyo turi ensinye yechisegi nchiro mwisi webirende natotebi eseki Mogusii utware birende aende nkoro kibutore birende no mwaka nyambane nasimegete mete menge sana imadi gose mukare kurwanira ga ensinyo igo muko rwanire miringa mweye gose n'ikibanda agwa kagete ga n'ikiyombe ma central rende tokonywa mabere bono mwaka nyambane utago totebi mete ije eyo konya ko totebi twegerere mete kiye naye umaya gototebi chisegi mware kurwana emete to kurwanira gose n'indagira he mwaka okay mbi yomorese okongalibaga asa mariete kerero nigo nkuru kwa Peter Barnabas lakini iliye ne kamirie nkuru kwa Osumo no yo nyambane no yo bondieki bondieki no yo nyagetiria no yo monyoro no yo mobe no yo motera iga akintu matuma kati yago ndebe no yo munyarorande ro mumuro monene munyamatuta rende gusuri bwo Mogusii no ekero na nkorangerwa nkwa ni goro yemete ingujwa kelise kwa na romo ga kocharo engugure ngani ndama ejaro ro charo dere ro wemete na ndo muntu wemete no emete nere menge yeke Gusii anene twachaka kusimeke miringamo ande miringamo ya rwete na basungu ba yerete ta asensemo ya tiba trees yeke Gusii ndo bwate miyogo ndo mwate mikina bwango eine mete ekorunga timber trees era to echibau buneche emeringamo ekatoa jibau ono buro mukina bwango kayo simeka bwane geso okominyoka guchigoro obweti nyaro muringamo within a very short time ukindi obero mutomanene ono tubate bitinye Gusii ya renge ya matunda tokoria ndwa wete emekomoni omukomoni yambara abantu bakujabwa bamburi ngai kwa rusiti omukomoni oyo ndubwate umusangura nana kolitu ndali kwanza buna litu ndali umusangura ndi kwanza ikirage ndubwate umunyangateti bwane ndi moto mugondo gochiga ndubwate emenyangateti kwa hiyo eseke Gusii asemeterie Gusii ndubwate emetera ato amatunda dande boivo ndubwate emeteye Gusii era mariogo nasimeke to matembe bwane na bondo cha abantu bakoda kuruziri sabo that means we know that is a medicinal tree ngobono to simeke meteye Gusii yeito na mariogo uromote na ore mbata bwana abantu bakoyoriye kerage omusubo ekara bako ni bwato musubo ebako jabata danjira bata birira nyane kunie ngima ekyaro musubo ndi yoko ligi yeso Mogusii mwana koli kichinsobo omusobo mutoria ligolere litunda nande nyugo kuenda bobe oria matari koso yaberie nerioko lyogokumia nande boigo bono nachaka bo murimi we mitekorukwa Timoti nianzi ama bambu esege songo bono jibwana mande ine aro bono bwate forest ine ere gotolindera machaito onye tokorinde met chinsoko chito ama chaito tigatoire tosimeke meteri yeito yeke Gusii nechi bambu egere kanto twara egetokoro ka esege songo green desert toko twara Gusii majeta yopi lakini Gusii ere green akili majata hiyo akili bode to takete tuegere mete yeito yeke Gusii to yesimeke so bonge ekiare ni gebwate amatumisi ya mange kubwa emelinga bwebwate njera ya moyoka ngobono biamono sana mwanyagetinge heritage council aso koletu buyugo yo monene iga igensinyo bono iga igensinyo mari mona manene bono gujugo kyakatore ndoda kusimeke ibintu bya basongo byoka lakini tusimeke our indigenous trees mbya mwana so kontekera mwagere chinko bya mangana mayayo nche David Mainyo yo girango nando unsa yese tumbuke tutu twara kire ya matuka ya batata batoretete twamenye iga muraba ila metankura katoro mupira mwino ga sana
sakine ya monta kona ngakinga ebite okane ke toji komwa ebite ebintu mbira iga twali gukira moina twakolega sipaka twanyosa ni chiguru ine itetenga bia litanga nsane kana gitaiga ene itetinga biga iga chinyenge chimuta kinyembwate yagiri ga asari ngene yeke tamatuni Emuga kenge ndo kieko bwate ndo kiro kwana monta ta ko bwate buyanga ngendo kieke chingoncha chengabi oh ene kabia tuani ngabiki ya yari kulukwa ensune ensune nere na bwate nere ite samuino eko ari ko yita sengi yari ko chanda abantu gusenekerie enyama odo gendera gutwere no engaki tu abete ya tukaba abantu abamura bamwe namba ite banda kutura chombe adore chombe ngake nsara ga igasoka muino ga iga nende tukamnyoka nende twa kichigu gwake igo tukasikana igo ga iga kromonso musaja kra mura bagosoka basoka nebintu binga bya mana togosoka no mungina una bata bagosoka no mungina kyabu audio ga iga una amura bane no bale siko basoko gukora iga se igo abamura babona sito no na abanka sito anyura maruko be uno mugambya kwana ari unyinga ndati umugambya cy'umugambya cyo ira tu agete abamura banyure bona bakora abandi bekubisi barangeti amaru bakwebisira bakwati bantu bana baito ababira banene bakwati bantu ono metu na chinguge none kwesi umubere na bara none chibwikibere none kwesi umubere yokumaranje ikombe kiaitu kyamunyegetinge kyaletre kitamatunia ekije nande bona twagyancheire twaguno no nande utigaturigo bolemo enti tobeke bitu bito abantu basomera bitu binde ndabona abantu bande bamategende akoni ninkeke iga abona inkeke koseke iriyo nyalie ene iriyo nyalie kurumaga magaga iga no magana arama ya ona kijana bwata ira make menya ngurukwa yogirango sitombo kitu kemera ya mono njenguru kwa Charles Onchweli Ongaki Musiere Nyamari Kuruba engoma y'Omugusii Onchweli amarieta na tatu Charles Onchweli Ongaki bono Ongaki muntu Nyamari nere bono sokoruri yeitenene urene igo bono twese kubara paka Omugusii ongo gikosyuka se komanya muntu muswito kebogari ari no nkari aria none nje karuwete nje no muswetane nje bono ndo muisia wibirete bono baiga na mutatu ari kebiriti nje ngo soza iga ne birende mbiringi somorero ryo kaiga mbiringi sekerende ege kunwa na kirikende ge gosekesa kirikende kirikeronge nde to muriro ga to chanke go sabe iri tu ya korage omorero no rege ntekerene asabantu no ro ko yakachidagera noro okora kireginto noro kubiria amaji twanywa noro korosie chae mwache konyora rera basongo baje korete metije chae to korosie chae to konywa noro korosie kagwa kero korosie kagwa kubiria amaji umuriro no regente kenene simwanya bantu ase igaba muraba itumba kwanete kumanya ngakibago sekeso umuriro baragana ene situka chitakari ngakibara sekeso umuriro banyore ndagira bakuria nande muraika busituka chitari no bwato bosie no bwate na maji tubwati morero bononga kyoko ari bona kyo tukora kya basaye baitoiga goiko tware komanyekere ndo gosegesa kwa yirio morero na endo tware obumanyi bwoko rugo tabwati suguria ari bona ogokoroga obosie obubeka amatu osibe ekero gwasi okoroga buja bobe no mubuya kabisa obubeka amatu osibe oboene mirande kera megayanye teyo obubeka ari makara ari igoro boyie Nichingi no vegete kana jo sibetebo chiye ochake korage. Bono mraje mwegene ngamba bwe kokorugera burage nende bura bwe seba batakari. Ase igo twegere kwena ria bamura baitu buna bamondi kirete gambo gwande yiti mumete gosegesa. Moje mbegere buna mogo segesa mweyeri umurero mwauta. Mwiwete. Digamba tebi mitembeke yare ko basebire. Echinsa cyari rende ekaro to kuja gojera udiende. Jemba mente meterie gosegesa umurero uwo. Nero ra segeso iteba kama bitoko kuyamana sawa tege akanara obwate metemiya ya mariogo tiganera le rasinini atotebi ngaito konyinyora ono yemete neye kegusii moto unoyo nore na te muyari gosimeka ono rokuru ku mwiri noro lyokoro suga korokoro mana prostate cancer nini ni amangana mange moto yo bono iga igona nyarete saurio akirete yokuru kirera omoto oyo
oyo to ko mutanko banoro oyo no ko mutanko banoro gete yas nyanko be ku nyanko ba oyo ko chantropa kakasi omoto yakero yo simegete siko mwalia ngiti te gutacho omoto yakero ku yakire na bwe yaka no yi no karaki igo kuna daga takaiga igo kuru penicillin kwa beka liote obwenia igo bono no te to simeke ngokonyo aso yo bege to ngokonyo ngiti na no kwane bwate forest to korora ngiti because of this igo tutage to nyari metei akini ngoja kwira nanda asimule monde nga gyukuru kweke Gusii bo dima dike Gusii oyo kuru ka jantroba kaka sinyo ma dike Gusii oyo engiti karo ne yale ngebuone igo kali yale ngebuone gamba erese ole te drive snake asomo to yo simigo yo beke igego kuna kwanya ole kwete igo bono ga kirende no musongo ngeto muto yo korende yakitwa ta tunyu manenga eke Gusii yeito na kyo koto kana nenga kyo korukwa aya umutonde noyo etoko yorigirie rietarie umutonde noyo na jona nyu yorete chantro ba igo umutonde no mugonchoro no ro mugonchoro todi baro koro kino umugonchoro no ro mugonchoro ingokoro kwali yorigete chakana e asaba gene bali mwacha alibi musubadi Aris moto no ro to yu ebo Alipsina mera umugonchoro ekiguru kure soka Alipsia gamfera gamfera umugonchoro ari usoko mate na gyogoro kwa ngokoro kemis choni what inje ngoro kujosa no kero mondo igumba erese emeteye mbwate kuru pakasel ayuno lieta ya whatever gongo ko moto no moto tari bono iga ndoyo to kukwana na moto yo to kuko na ni kombori ngasi kyo gokora na bono mosojo yo kuro kuroton microstatus olio ku British makurata olio kuro kupasa americana esa olio rueta america imete yangu mutere kutwara marieta ito so ito gaiga igo moto to linta manyeti banya gira veri kuro gira veri roposta ine yego ngumbu igo ge ndikina kutwara to manya imete yego Gusii to manya liba to kunya kwana imete ndeta to kwanya no yakwana ngachiba onto chwelia imete ne roimbi yego chweli kuchibao no moko na Nairobi ali nkonyorole echirabwe jongire kabaiga ineme kobokobo mukoboko ko Afrika no rongo ke chongwe binde gomo to tori tama yeti tonyole chega chapa to etokonye asante yabon diganko egitabu igekia marioga aliko na begereri beke Gusii ayo chikoligereria ono tigamba konye bono tigamba konye egitabu igekwange gieke Gusii gonko dankolikere amalieta yege songo iko gogo tomirwe rieta ringe ryo gote rigoro bakolike rieta yege songo kwache kwa yani sa ndio igire muyo mutoyi ima ya kero hapo masoge chenkoro kwa Nicholas irineria ebanyandwaro irineria sabai rieta riane bundu singoro kwa yondo yo mongaru mukaya mumanyi barare barorugongo barare bararo nyakundi boisera nyangoro tabichi manyanta musweta bolimo boibabe kibomo Gusii inche ona arumonyerero bogongo ari ase moko gwa kumanyerero ngia kumanyerero mogako ibogongo no amenyete no arengere nibo yaye nanje tabantu kegimana yari umuco koromo no nyakundi kiagara twakumaito bagitutu ngatokumete ndura abantu bo mukungu abakungu bakaremba ari kuriera meyinga rero bakuriere meyo mukungu onero cha kunyomo mukungu nero cha kora tumuise ko kurukunya komo muswati bumangu mukeira ucha kwagaro mugitutu okuma igose seri ensengima agacha kurukwanga bono ntuna abantu bo mukungu na kigito kwerokeranga cyanya guntu anya mutuke bande cyatini matoke sondi bunangoge ende tuerokanga nyangororo bara ngencho atura abanyangora asirieta ko tonyori kururu na ende tuatanga montaruku nyakundi mono kolinga ngundi na ende tuerokanga osuetongoge oyo itete ngoge so checheretie ngoge tacha ninta kuna megesaku negesaku agututukani bono igoro ya mangana ya karo monta akorire chimuma ekera akorire bitokoroka chimuma gose bitage aiteira amanyinga osanyorire no mukungu obwate gose ne botonda kurwa tondo na romo koroke chiro tairi etari ituni litari akagere montoro ngo mukungu oyo bono mbotuko amaisa mongaina omanya komo kurura ne chinguru amakorire bituruturu omuraini babwate omongenta omoita ochikobori kunga ya na etwaro chikwarwete nyuma kuruga iga seroche nga ya tarinje na ya kwakorete ya tarinje
okana kia bikororo ne birecha byo mukungu go bire bibe mono kare no mukungu tari goitwese igare konyoruti go bogererwa omonto iteto mukungu ke bakorigina indo monto ndo iteto mukungu mokobanie erinde kabi mate kuruoine oine igera kobere rigoriri nene kegima oyo okorire chimuma uteira manyinga ounereire isemo ke chiombe otebi unga chisibagira kina kwete muishiono gachikorete ru mukungu ta kongire ndi yaje mugakunyitonga itikombe ochigo okana kuomyo monupa oro munu wekerende omoeri oyo chi okana akanire omonto uita mokio eturiko sensera omonto uyu omokio gogo tutukana atachieti kokoro mukio mone na mberu chiangabi ari yabasonsori chiombe chinyenywe gose chisibagira chingondi omonto uyu asonsorwe gesakwe kingeyo igobono bona abantu bamito tokubatebinga omonyandu aroga chite gutututukani gatututamangana ito kera yare ganya rendete tiga tobwaterere chinjira chito chimuma goika chirusigwe na machikari Omogusii abegetari nyagoinani engencho yaye amachikaya narare korenda twarenda chisiro isato obotenengu omwando nobogambi tota chimume chiakero monta akori chimume gosogosari osaiteira amanje akorire bitage omuntu igakonyora chitanguche onyora chiningoi na bakogende kororera igo na bagotenenga lakini nibe yakoroki yakanse igo bono omuntu ore gokora amangana amabe chimuma chindoswa okungwasa ngwarenga ogosogosonsorwa na ukware gusibya omuntu oyo igonde bwensi okorete chimuma akaunereria akakora ibintu birebibe ochecheretie amachikari Omogusii abegete gesakukia ngeikogororoka omokio ere igogosensera engencho yaye amachikari abegetuone kware gosari igomangana igare kogororu ekera agoroirwe twamane gotebanga emetago ekarugwasaririe omegiro igakogororu kagoroirwe arokwa emetago piamona abamitaso mbose bogontegerera nerire riatoreganga nabo twakwana amante piamono asemoko genda mugakogoroka chine Ching'Igekero Chi'Omogusii na kogoteba twachagire kunyurania aria twachite borego mabona abana bachire baigure bujanga aba bagokwa nei wagona aba bagokwa neke Gusii bachira abatante koigweke Gusii mugano bas bana nabo Omogusii ari gosomia abana baye abachukuru baye ke bari nyumba abasibati batege megano pakegera bacho kutoka ngie barare tekara onyo magwe kwania inabo bari gosomia gugu mugano getanda wiri tega eteranga nanjenge tera atomirane kochiri bagere chiko na bari ko bundi sugo ikobono ayori otorigereti Ndizi TV manyanga amangana na bara mansuga abangina kalemba gatereria abana bane mumwanta kote yangonde gosema abana bane aye baba abana bane nyambe kinanyarere aye intabaroji aye totengerene intabaroji na maiga konya aye takenda burutae aye takenda burutae ogita tonda chae aye takenda burutawana takenda burutae aye takenda burutawana takenda burutae waneke Gusii aye so chiroche morende chomba baisha igwa ayori otorigereti amangana ara mansu yogo kumieke Gusii yokogorora ebintu asebyachire bogeka igwa karabwo abana aba barabu nabono omwana muno tarikoro kungo omwana omumura omwana gendo keke omoisia Tonyega ase bukugose muma batanaki nocho iboro mwana gendo keke omoisia narukwe osensa mweli mangana ngacha iboro mwana umuranki arengo ekina keke gusikire ekere kekene igwa abana aba neta keira yori otorigireti obwati simwanya getinga heritage council
egere banyore abagakaba abarimu aba bancherwe weterase amachiko chibwaro bagakaba gandi school tubwate ndurunga cultural day banyore basomi guru yekeusi basomi guru ya maskani basomi gu obuya bukina na maskani ikobono tianda kira Ndizi TV amangana rona manzo njengoro kusiko the bad enyoni tima inyoni kinde kachakara ndili muskono nte inyoni kinde omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menyete ngalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebya omwana bwembe bangaye omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menyete ngalero kuna bale mangaye